Malɛ malɛ cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔrɛ mɛn gɔaa Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ Kenya kuäär malä puɔth kɔn. Man Nyabur Jiök ɛ wal rɛw ruac jɛ kɛ cäŋ ɛ wäär rɛw kä pay ɛn bäkɛl riɛn duɔ̱n 2026. Ɛn a liak te Kuoth cuŋni mi ci thaakni kɛ guir kɛ kui̱ gɔɔy kädɛ. Ɛ la ri la tɛth ɛlɔ̱ŋ ni pan cä wä bi kɔn a nyääl kä Baibol di Dee-bid ciökä 3. Mi cɛ thany ni thany ni wä pa̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛ kui̱ luäk. Baibol ɛmɔ la ja nyääl ɛ ko̱ cu Dee-bid lar ɣöö ŋu ci ji̱ tɛ̈r ŋuan ɛmɔ lo̱k Kuoth Nhial mɛ ci nɛy ti ŋuan rɔ jiɛc ɛ kui̱dɛ mɔ. Ala ci nɛy ti ŋuan rɔ jiɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ döör mi cɔal i̱ Nuäär, ci nɛy ti ŋuan döör jiɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ döör kɛ kui̱ nɛɛni cɔal i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛ ruac ɛ kui̱ gatdä kɛl kä ruac ɛn ba bä la̱r jɛ riet. Kä ciɛŋ ɛn pa̱a̱t i̱ kɛl kä ɣa̱c ɣöö ɛn Man Nyabur Jiök. Ɛnɔnɔ ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ da̱ŋ dɔ̱k ti ben tɔ̱ni kɛ ɣöö na pek di ɣöö ci raan ben kiɛ kä raan ben bä ŋuɔ̱t bä tuɔɔk kä duni mi latdä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bɛ gaat kä jɛ ɣöö jäk rɛy ja̱ŋ. Ci ŋä na lar ɣöö bä na lɛ lip. Cä ram göörä bä lip kɛ ɣöö nɛ kä ka cin. Ca kɔn jiök nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth ɛ cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal tuk. Thiecnɛ Kuoth kɛ nyierä nhial a nhök bik kɛ mal kɛ gɔ̱a̱y. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cɔal i̱ kumɛ. Ni kä kumɛ a ji̱ ji̱ kɛ diaal kɛ cuäär. Ɛn ba bɛ luäk ni gatdä ni Kɛy Dɛŋ. Kɛy Dɛŋ mi kui̱ ji̱ yɔn cɔal i̱ Nyabilɛ Kɔŋ. Ɛn nyi cieŋ waŋ kän ciek cieŋ waŋ. Kɛn kɔn cieŋ kɔl te kɛl tɔ̱ yɔn. Ɛn nyi cieŋ kɔl bä. Ala ruac jɛ ci lat pan gurä ruac mi jiääk ciɛ ruac mi gɔaa. Kä ciɛ lat ci bidio ni ku jɛ gul ten tin kɛ bidio da̱ŋ diɔ̱k. Ala ya ɣöö mɛ ɛ ciɛ duŋ Nuäärä, duŋ do̱rä jɛn 104. Bä lat di gɔaa a ɣöö ciɛ duŋ Nuäärä. Ɛ duŋ do̱rä jɛn 104. Kä ca kɛ kual mä thor biɛl kɛ di kulan yio̱w di nyuɔ̱n nyuɔ̱n wa tui̱ni kɛ naani puɔ̱ny thor biɛl kɛ ca kual nɛ ci jiäk ɛn ɣöö bi thor biɛl kɛ kual. Ca kɛ kual kɛn nyin kɛ diaal thilɛ mɛ ka̱n kual thi̱n ɔnɔ. Ciɛ niɛw ɣöö ba ŋuak cam Doctor Riet Biba. Wer mi ŋuɔ̱t ilɛ di ni thi̱n kɛ ɣöö jɛn ji̱ ram mëë ca kuec nɛ Doctor Macar. Ŋuɔ̱t ɛ guic nɛ yi gua̱a̱k kɔn ji̱ a yio̱w diaal. Kä tuaacdi jɛn 104 guic nɛ yi gua̱a̱k. Ɛ lat wun mi cual i̱ Puɔl Na̱m mëë ya kuany cäŋädan. Yio̱w diaal ëë naŋ tëë naŋ ëë dec ko̱rä kɛ rɛy Lɔw Nuäär. Ci kɔn ɣän nɛn ɛn puɔ̱ny dec ni mɛtdan ku kɛlɛ wä lɛl ni ŋu ku kɛlɛ wä näk ni thil. Dec ni ɣac ji̱. Ca yio̱o̱kiɛn kualɛ Puɔl Na̱m kɛnɛ wut mi cual i̱ Wulony. Canɛ liŋ kä midia ciɛ niɛw ɛ tiɛɛkɛ wut mi ci gɔ̱a̱r pan ji̱n a wän ji̱n ka ji̱ gua̱a̱c cueerä. Raan ɣac ji̱ cɛ wä ku support ni nɛy kɛ ɣöö pa yio̱o̱k kual ka i̱ ɣöö ciɛ ji̱ ɣac ɣöö tuɔɔk kuël tɔ̱ni. Nɛy tiɛɛk tuɔɔk kuël kɛ ji̱ ɣac ji̱. Kä gɔ̱a̱r ram te ka ji̱ jɛn ɛ gɔ̱a̱r pan wër kä kɔmɛn ni ku wä ciɛk. Biɛ wä jäk. Ɛn ba ben jiɔni ji̱ ci lɔcda dee jiɛ kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri kɛ ɣöö ŋäcni ɛ dhol ɛmɔ mi cual i̱ Doctor Riet ɛ thil mi cɛ lɛn. Kä lar ɛ general kä diaal tɛ̈th luaac ɛn ciɛŋ ram kɛl ka i̱ ɣöö ɛn Man Nyabur Jiök. Duundɛ ɣöö mi tɛɛ mi ram mi yɛ duɔ̱ɔ̱r kä kuɛɛr ɛ jɛn i̱ thoŋ Nuäärä ba luäk. Ɛn ɣöö nɔmɔ cä gɔaa. Ba ji̱ luäk ba ji̱ jiɔn ɛmɔ cɔr ɛ lot. Kɛ ɣöö kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri nhɔk kɔn da̱k duɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn daan ku rial i̱ kä cɛ cäk kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱ bɛ rɔ ku te ram kɛl bä bɛ lat i̱ ɣöö bɛ ben däk. Ni ram mi ku kɔmɛn kä duŋdu ci mi gua̱a̱ lat duer ɛlɔ̱ŋ ji̱ ram mi ku kɔmɛn nɔnɔ mɔnɛ. Mi ciɛ ji̱ ɣöö tëë mi lat i̱ kä biɛ bɛ lat nɛy kɔn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw di nɛy go̱rä community ni kɔn dee kɔn ruac thi̱n. Dee yɛ wä lat. Ciö bi bɛ lat kä bi kä la kä ŋa̱t kä midia i̱ bi kuäran i̱ gua̱a̱ bi ben challenge. No, duer kä ji̱. Ŋin kɛy dɛŋ. Ni ca jial a duer yɔ yi la duer. Mi ji̱n yɔt yɛ kɛ yɔ luar yɔn yɛ kä kɛ mual diaal bi jak. Cɛ lat ɛ ɣöö dhɔn wen ɛmɛ mi gat tiɛ mi jiäŋ mi lät ɛ thi̱n puɔ̱ny ni ma mual diaal cɛ la dual kɛ jɛ. Tiɛ kä Bentiu bä lat ɛ mi lat in ɛmɔ cɛ gua̱a̱. Tiɛ Pan Gak bä lat ɛ cɛ gua̱a̱. Tiɛ kä Lɔw Nuäär bä lat ɛ cɛ gua̱a̱. Tiɛ kä Ji̱ Kɛny bä lat ɛ cɛ gua̱a̱. Cɛ ram dual ɛ jɛ. Kɛ kɔn go̱r kɔn mi gua̱a̱ nɛ Kuɔth Nhial ci kɔn go̱r mi jiääk. Kumɛ nɛmɛ duŋdan kɔn diaal thil ram jiäk thi̱n. Ɛ jɛn guic kɔn ɛ kä wun mi cual i̱ Salva Kiir tuaacdi jɛn 104 ka kɛl kɛ jɛ thil ram lo̱kɛ. Amäni ɛ kɔn bä. Ciɛ duŋdan kɔn kärɔ̱dan ɛ duŋdɛn jɛn 104 ɛ jɛn ŋäc kɔn ɛ kɔn gaat South Sudan diaal ɛ kɔn thi̱n. Ku kɔn la go̱r ɛn ɣöö kumɛ nɛmɛ mɛ kuël ŋuakɛ kä näk gaat ɛ pi̱c ci ɣɔw mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir. Generation dee South Sudan kulɛ bä lɛ dee kä walɛ kɛnɛ run kɛnɛ muɔlä jɛn kuël ɛ cuŋni jɛ mɔ kɛ näk. Banɛ gaat kɔn jiäkni. Yɛn nyi̱t ja̱a̱n cä lat yɛ cieŋ ɛ ci rat ruacni ɛ nyam mi tɔɔndan kä ruaadɛ mi te kä Australia. Mɛ yɛn nyi̱t ja̱a̱n diaal i̱ yɛn bɛ raar in ɣöö wut mi cual i̱ Salva Kiir cɛ rialikä bɛ gaat kɔn i̱ bɛ kɛ näk. Kɛ kum mi cam dhɔrɛ cɛk ɛ cɛk ɛ cɛk. Jɛn rɔl i̱ kɔn diaal kä South Sudan ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bi ɛ gaat kɔn kɔn näk kɛ kum mi cam kɛn la kɛn kärɔ̱diɛn cɛk. Mi kɔn bɛ raar kɔn män South Sudan diaal ɛ car ɛ ben wiee kä media nɛ Kuɔth Nhial, Kuoth Nhial dee ɛ kɔn liec kä dee kɔn lo̱k ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛŋu tɛth kɛ lɔcdan ɔ? Gat kɔn rɔ ti la ben ɛ thuŋni kɛn kɛ lia̱a̱ kä Libya kä Sahara. Kööth thilɛ wi̱c mi tekɛ thi̱n. La ka̱pkɛ ni ni ciɛk naŋ ni kɛ rɛy kööth thilɛ gat ɛ gɔ̱r. Ci kɛ rɔ rɛy wi̱c mɛmɛ cual i̱ Uganda kɛnɛ Ethiopia ca lar ɣöö kɛn ni kɛ nɛy ti jiäk i̱ kɛ gɛŋni. Kɛ ɣöö tekɛ rɛy cucä. Thil duel gɔ̱r mi gɔaa mi jiäk gatdɛ. Bi gat cu wi̱ni ɣöö cär kä cikɛ jiäk. Mi dee la̱r yɛ manä dap bä diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la na lo̱k Kuɔth Nhial. Kɔn mɛn i̱ cuc kä South Sudan. Can wi̱cda riet Kuoth cak. Kuoth ɛ ŋun South Sudan ɛmɛni baaŋ kɛ kuac lɔaacdɛ kɛnɛ nhökdɛ Baibol mɛ manä kɔn a pal. Mɛn ja̱a̱n tekɛ thi̱n. Te mɛn tɛth thi̱n. Kɔn rɔ jɛn 104 kɔn diaal te kɔn thi̱n. Kɛn mɛn kɔn tëë la pal. Kɛn gua̱n kɔn tëë la pal. Kɛn pastor kɔn tëë la pal. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ŋu, go̱r kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ te kɛ kum bɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdɛ. Mi cɛ ku ben cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdɛ wal ji̱ ram rɔɔdu a cieci. Mi cɛ ku cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdɛ wal ɛ cuɔ̱ŋdɛ kärɔadɛ. Kɛ ɣöö bɛ ben cuŋni kɔn. Ɛŋu ni kɔn rɔɔdan mi kɔn do̱ri jɛn 104. Yiëë Cɛytan mɛ mi ca la̱th wi̱i̱ Salva Kiir ɛ wut mi cual i̱ Yoweri Museveni. Cieŋ bɛ thuk. Kɔn do̱ri jɛn 104 ba rɔɔdan bɛl lɔ̱ŋ. Bɛ raa loc kä bidio ni ɣöö ciek ɛ di̱i̱t ɛ dan ëë cual i̱ Mama Mual diaal ëë la wiee kä live video. Gulɛ röl i̱ thuɔ̱k. Kɛn ci lɔc tɛth ɛ gaat ja̱a̱n ɛ thuk. Ci lɔc tɛth ɛ gaat tɛɛt ɛ thuk. Ci lɔc tɛth ɛ gaat nueer ɛ thuk, gaat muɔl ɛ thuk, kɔn do̱r mɛ gaat nɛn diaal ɛ thuk kä South Sudan do̱r yɛn 104. Ci lɔcdä tɛth kɛ lia̱a̱ gatdä kɛ ɣän ɣän mandapä. Ti kɔn kɛ gaatkä kɛ gaat South Sudan ce̱tkɛ mëëdan ɛ ci ɣöö kuɛt kɛ kuur ɛn ɛ rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛn ɛmɛ cikɛ kam nööŋ. Ca wä ɛ gaat South Sudan cu lɔcdan tɛth kɔn ji̱ South Sudan diaal. Ɛn i̱ ɣöö te kɔn gaat i̱ gɔaa. I̱ ɣöö ka cin kɛn gat kɔn in gɔaa. Mi wun mi cual i̱ Salva Kiir ɛ kulɛ jiäk ɛn generation dan kɛɛliw i̱ kuɛ jɛl ɛ näk kɔn man dap i̱ ba lɔ̱k wuni. Kä ciek dap dee kɛn. Ba lɔ̱k wuni kɔn man dap i̱. Cia kɔn pi̱eth tɛr mi jiääk kä kam nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ku kuri ciëdan la ŋu mi kɔn i̱ thiec kɔn ji̱ ŋäthä diaal. Kuri ciëdan jani. Kuri ciëndan kɔn i̱ la diaal ji̱ thok duël ŋäthä kuri ciëndan jani. Ko̱ ram mi kuri ciën cɛ mi jiäk cɛ nhɔk. Mi kɔn kuri ciën kɔn go̱o̱k ti cɛ lɛy kä gaat ja̱a̱ni kɛ go̱o̱k ti cɛ lɛy kä gaat nuääri. Kɛ pastor kɔ diaal nɛ mɛ mi la la dee pi̱c in ɣöö yɛn gi̱th thi̱n ni dee yɛn nyuuth thi̱n kɛ ɣöö det kun kɛn diaal ɛ ti ba yɛ thiecä kɛ ni̱n guut ɛ ɣɔaa. La lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wee luk ba tuŋ nhiak kua min di̱i̱t ba guɛl ɛ kämɛ rɛw dee bɛ wee ben piny. Jɛn bɛ yɛ luk kɛ thaŋ mi kui̱ cɛ lar bi ŋuäni ni waŋ. Lɔcdɛ yɛ tɛth kɛ ɣöö cɛ gem kɛ yiëë mi jiääk ca puɔth ɛ gua̱a̱r mi te nhial yɛ kɔ kam cuɔ̱ŋ. Ɛ bi ŋuäni ŋän ɛn Mama Mual diaal ɛmɛ temɛ kɔn ta̱a̱ rɛk rɛk. Kɔn cä kui̱dä cä lat. Ba ŋä jiɔ Mama Mual diaal mëëdan ci lat pi̱i̱ ɣöö gaat South Sudan ni kɛ ca näk wun mi cual i̱ Salva Kiir. Duŋni ɣöö thil nɛy ti ci luɔk gamdiɛn. Cä wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ do̱ra. Yɛn män tɛ̈ lɛn ɛ bä raar. Män Murleni bia raar. Kɛ män ja̱a̱n tiɛ nyam mi tɔɔt diaal gua̱a̱ mi la ruac mi te kä Australia. Latdɛ jɛ pi̱c ɛn ɣöö gaat kɔ kɛ ca näk baŋ. Thilɛ mi te nɛy kɛ tɛr kɛ jɛ kɛ nuääri, thilɛ mun mi go̱o̱r nɛy kä nuääri, thilɛ mun mi go̱o̱r nuääri jɛ kä jɛ kä nɛy. Ɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir kɛ ɣöö lɔc Salva Kiir mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ lɔc wut mi cual i̱ Yoweri Museveni. Däkdiɛn ɛn kɛnɛ Yoweri Museveni. Ala Yoweri Museveni mi cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ raan cɛ nɛ raan cɛ kɛ näk. Mɛ kulɛ jiäk kä wut mi cual i̱ Salva Kiir. Ɣöö wut mi cual i̱ Salva Kiir mi cia cuɔ̱ŋ yɛn ɛ jɛ wee näk ni nɛ ku ciɛ mɛ kuɛ näk ni ɛ te kɔn nuäär thilɛ ri̱t ɛn. Ɛ cäŋ nuäär mi latdɛ wal ɛn ɣöö ni raan Salva Kiir dee gui̱n yɛn ci dual i̱ jɛn kɛ ko̱r, ci dual i̱ jɛn kɛ buɔth. Cɛ meŋ rɔɔdɛ kɛk mi jiääk. Jɛn cɛ mɛk ɣɔni. Mi ji̱ ram mi gɔaa pi̱c rɛy riɛk mi te do̱r thi̱n ca lat kɔn wutdan cɔal i̱ Pastor Daniel Makal. Daniel Makal gatdɛ bi Kuoth ŋa̱l lä thokdä ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱. Kɛn tëëk ɣä do̱k kärɛpɛ. Ɛ thuɔ̱k kɔn i̱ diaal a kulä ci̱ni mi ji̱ ram mi ci yiëë Kuɔth mi gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ cɛ ji̱ mɛk. Nɛ Kuɔth Nhial Baibol mɛ thilɛ yiëë dual ɛmɛ a thi̱n. Ɛn Baibol ɛmɛ la tɔ̱ɔ̱c ɛn kɛl ɛn mama mual diaal. Baibol ɛn ɛmɛ dan mëë ci Baibol ɛ ben ɣä kä Aprika mëë cɛ ben jiääk. Ca nööŋ ɣä nyan ɛmɛ ri nyukoor kä Canada. Ɛ la ruacɛ kä media ŋa̱c ɛ gɔɔy Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mi cä nyuään ɛ cä nyuään ɛ cä nyuään. Ɛ Kuoth cuŋni ŋa̱ muɔc kɛ Baibol mi gua̱a̱m bɛ ŋä ben kɔk kɛ jɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn ɛ diaal i̱ ben tɔ̱ nhak jɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhak jɛ ciöt Kuɔth Nhial pal kɔn. Mi cä ben cäŋ ɛ cä lɛ ben ɛn ɛ Baibol ɛn ɛmɛ la ŋa̱ muɔc jɛ mi kɔk ɛ ŋä bä ŋa̱c ɛ pi̱c ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ cɛ ci tuɔɔk ɛni bi gua̱th yuk ben kööp ɛ thuɔ̱k. Mi kua̱l lo̱ŋ yɛ te yɛn män wee diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kamɛ jɛ yɛ la riet. Kɛ cäŋ wärä walɛ kä pay ma kɛ liɛt. Ɛn ɣöö gaat kɔn mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r mat ni kä gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë kɔn. Ŋu la duŋdiɛn dee gɔ̱ ɛ ci duŋdiɛn ɛ cup gua̱a̱rdiɛn ɛ dee duŋdiɛn cop thi̱n. Nɛmɛ mi go̱r pal kä kɔn man dapä diaal. Köömɛ dan ëë ca kɔn yotdä thilɛ kɔn män ŋäthkä. Riet ëë ca lar ɛ Kuäär Yecu Kritho ɣöö rɔ yɛn nyier Jɛrusalɛm mi cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dä. Wi̱i̱ ɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Ay ɣöö mɛ ka̱m ni jɛ bum inɛnɛ. Ay ɣöö mɛ ka̱m ni jɛ bum inɛnɛ. Kön do̱ri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan mëë cikɛ ben kɛ näk ëë ca näk Nuääri. Kɛ 2013 ci ka lar ɛmɔ mi ca lat wut mi cual i̱ Salva Kiir i̱ mi jiääk kä cikɛ ciöt ben cak man dap bä ka̱m ni jɛn. A cäl kuɛl mi dee wä kɛ raadɛ jɛ bɛ wä jiäk ɛn ɣöö bɛ däk. Kä biɛ käp kɔn kɛ pal. Nyuuri dueelu. Ci kuac luaac Kuɔth Nhial bɛ lät kä ji̱ raan Kuɔth. Ay ɣöö mɛ thilɛ mi däkɛ mi tɛ̈th lɔcdan ni gua̱a̱th tiɛth thi̱n ay ɣöö mɛ bɛ däŋ ni piny. Ce̱tkɛ mi ca lar ɛn ɣöö kɛn ken kärɔ gɔ̱r kä kumɛ Salva Kiir. Ala ɣöö ŋot kɛn ken kärɔ gɔ̱r ya muɔ̱cni ni jɛ naŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn kɛn ni ci duɔth ni ni̱n di. Kuoth cak jaathin. Ŋa̱th ɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ɛlɔ̱ŋ ŋa̱n mama mual diaal cä raan ŋäth ŋa̱th ɛ ni gɔɔy Kuɔth Nhial rɔm tieydä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Jɛn ŋa̱th ɛmɔ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kɔn i̱ diaal a ji̱ thuɔ̱k duël ŋäth kä yath ɛ mual kɔn piny. Yath ɛ mual kɔn piny. Ca lat ɛ pi̱i̱ rɛɛdiɛn ni Kuoth ɛn ɣöö ba ciek ji̱ pälikä ni kɛ kui̱ dapädɛ. Yieth mual kɛ piny ji̱n man dapä. Cieŋ mi dapɛ wal a mual ka yieth piny. Cieŋ mi bɛ cieŋ a walɛ bɛ cieŋ a walɛ kɛn dööl kɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ba kä lɔp. Ba wänɛ mɛ gua̱n kɛ gat kɛ yiëë ŋuan rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ cieŋ bɛ ji̱ cieŋ la dööl ku tɔ̱tɔ̱ la ka lɔp bi ba kä lopi. Kä lopi nyuth dhɔr mɔnɛ jɛ la kula lar ji̱n ciek. Dhɔr ɛmɛ mi wänɛ mɛ tuuk dööl kɛ. Mi ciɛ lat ɛ riet ɛmɔni. Thiak duɔ̱ɔ̱r mi böth thiak ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ciɛ ŋän ɛ tum dööl kɛn ɛn ɛ dhɔr ɛmɛni. Nɛ Kuɔth Nhial wanɛ muali. Mɛ la nyin gan kɔn a däk ɔ duŋdiɛn mi kɛn a mat bikɛ rɔ kulɛ kök ram mi dɔ̱diɛn bɛ ram mi dɔ̱diɛn bɛ duŋdiɛn ben kuany a luth inɛnɛ kä cɛ kɛ thuk kɛn diaal. A ci tuɔɔk ɛ ciöt Kuɔth Nhial tiek. Lat inɛ mɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ŋa̱th. Ɛn ɣöö Kuoth cun pal kɔn jɛ Kuoth caŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋɔak kɛ diaal ɛn te rɛydɛ. A thil mi däk a yo̱o̱ ciöt Kuɔth Nhial. Bi raar a yi̱k rialikä pi̱i̱ ɣöö ben däk. Duundɛ ɣöö Kuoth cuŋni Bayböl ɛmɛ ti ca gɔ̱r rɛydɛ mi cikɛ thuɔ̱k. Mëë cakɛ jɛ mëëdan cak jɛ kɛ ɣöö ca na näk. Ca nhɔk Juut diaal tëë kɔn ɣöö mi ca la̱t thil bɛ kɛɛt i̱ ciɛ mi gɔaa. La̱rä yɛ tɛ̈th luaac yɛn ɣöö jɛn bä kɛɛt wi̱cdɛ ŋuan dee ci rɔ mat a yo̱o̱. A yo̱o̱ mëë thilɛ mi däkɛ bi lɔc ran tɛth ɛ pi̱c ɛn ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r ji̱ rialikä kɛ ɣöö bä däk. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial jaathin. Jɛn ɛ yɛn a guic ɛ mëëdan ca wä ni wut cual Taban Dɛɛŋ. Ca yo̱o̱ dee ca lɔ nyɔk ɛ leni cuɛ pëël. Ca nɛ pal kol cɛ pëël. A yo̱o̱ Kuoth cuŋni rɔm ni thi̱n. Gua̱a̱r Riɛk Macar kɛnɛ Doctor Wi̱i̱-yät bi kɛn kɛ ji̱kni thi̱n kɛ gaat kä diaal kä cɛ ji̱n bi Kuoth ɛ ka̱m ni raar. Ci lɔc tɛth lɔ̱ŋ dee rial Kuoth Nhial puɔth yɛ gaat kä ci lɔc tɛth nɛn wun wär mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛ yɛn ji̱ America. Dee jiön ɛmɛ jɛn ba bi lo̱ŋ kɔn kɔn manä dapä diaal. Ɛn ɣöö cäŋ pal ɛ kä kɔn. Cuɔ̱ŋ mi ci raan bɛ raar la ɣöö tiɛm mi lo̱k ka i̱ ɣöö la ɣöö latdɛ jɛ jɔ̱ɔ̱r bɛ lɔc ji̱ tɛ̈r raan diɛɛl bɛ lɔcdiɛn jakä tɛth. Kä guic a i̱ ɣöö mëë ci nɛy pa̱ raan mi nhɔk Kuoth cio̱kni. Köön mi cä wee nyuurä rɛy tiɛɛcdɛ ɛn mama mual diaal kɛ cärkä ti Kuoth cuŋni a ka̱mä. Ti ti bɛc bɛc la car ɛlɔ̱ŋ. Kä dɔ̱ŋ car yɛn ɛ bä yɛn Nuääri. Mëëdan yɛ tuɔɔk kä yuɔth malä ni ɣöö bɛ tekɛ mi cual i̱ yuɔth malä. Tokɛ gaat Nuäärä. Kɛ ɣöö Gambɛl ni mɔ cɛ da̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ car. Kɛ da̱k ɛlɔ̱ŋ ti jiäk diaal la̱tkɛ. Mëë cu gaat Nuääri jɛ tuk ɣöö bikɛ te yuɔth malä. Cu kɛ rialikä ni gua̱a̱. Cua nyɔk ɛ tuk ɛ ji̱ mɛr kɛmɛ. Cukɛ ben cu kɛn bä la̱th gua̱a̱th kɛɛl ɛ kuändiɛn ɛmɔ cu kɛn bä la̱th ni gua̱a̱th kɛɛl bi kɛn ɛ kul ni cärä kɛ tuɔɔŋ. Mëë ca ji̱ kɛn ɣöö dee cop gua̱a̱ndan dee ɣa̱c ɣöö dee yuɔ̱ɔ̱n malä dee kɛn wä rɛydɛ. Cu Puɔl Thim mi di̱t ɔ ben cuɔt rɛydɛ. Cuɛ ben te ni kɛ thuk tini ti ca naŋ ni thi̱n. Ɛn ni Kuɔth. Kɛ riet Kuɔth tini cuɛ wä ni thuk tini ti ca naŋ thi̱n. Täämɛ ci yuɔ̱ɔ̱n malä cɛ dak. Kua rɔm ni ŋɛn ŋɛn dee thi̱n. Ɛŋu la duŋdan däk ɔ ji̱n ci rɔɔdu kä ruaadu. Duŋ gaat Nuäärä mi ci kɛn rialikä gua̱a̱ ni rɛy luaak Kuɔth. Ɛ ciec ti ni ben ɛ däk. Kä te kɔn kɛ göök ti ŋuan ti ci Kuäär malä kɛ yiër. Kä te kɔn kɛ nɛy ti gɔw ti dee duɔ̱ɔ̱r dee ji̱k lat ɛ gua̱a̱. Ɛŋu la duŋdan däk ɔ ni ji̱n ti̱i̱t ɔ ji̱n kä ruaadu. Ɛn ɣöö man mi ca mat ɛ gaat Nuääri. Ɛŋu la thiäŋ ni ɣöö ba ben däk ɔ ni. Ɛŋu la duŋdan ɛ däk ɔ. Nɔmɔ ti̱i̱t ɔ thi̱n kɛn bä rɔɔdɛ thiec ni ma mual diɛn. Ca kɛl. Te kɔn ɔ mi cɔal i̱ Nuäär missionary wä global. Mi ca mat. Ɛ gaat Nuääri diaal, pastor Nuääri diaal. Ɛ deacon Nuääri diaal, jɛn kualɛ thi̱n ma mual diaal a kuäär min group in di̱i̱t. Mëëdan mëë ca tuk ɛ nɛy lɛ nɛy cin kɔn ɛ Muthɛ Dɔyak. Cua lɛ run naŋ rɛw kɛ dɔ̱diɛn cua kap piny. Cua nɛy ben nyɔk kui̱ny, cua nɛy ben nyɔk moc run ŋuan, ti nɛy run naŋ rɛw thuɔ̱k ti duɔth ni run rɛw bi kuäär a bɛ thuɔ̱k ba lɔ gua̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tëë tha̱a̱ŋ nath thia̱a̱n ni raar thi̱n. Ji̱n i̱ rɔ kulɛ thi̱n kɛn ma mual diaal i̱ rɔɔdɛ thiec. Ɛn ɣän ɛmɛ mi ca mat ɛ gaat Nuääri. Ɣöö dee tha̱a̱ŋ nath ben raan ɛmɔ gɔaa. Ken ram mi dan ni kun a lɛ bo̱th ɣöö dee na bo̱th kɛn i̱ nhɔakä kɛn i̱ lo̱k ɛ gɔaa. Jakä riet Kuɔth ɛ ti mi ji̱n bo̱th nath ɛn ɣöö bɛ te ni nhɔakä kɛn i̱ lo̱k i̱. Kä ji̱n bo̱th. Dhɔn Nuääri go̱o̱rɛ nyuun ɛ Kuɔth kɔn canɛ piël rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ rɛy kumɛ kä. Kɔn ram mi dan la bo̱o̱l la nhɔk ɛ nɛɛkɛ ti ŋäc jɛ jɛn bɛ kuany ni kɛ mäni. Nhɔk ni ɣöö riɛndan ci la luk ba tuŋ nhiak kua min di̱i̱t ba guɛl ɛ kɔmɛ rɛw dɛ bɛ wee ben piny. Ɛ la lɔ da̱c jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n mi kuɛɛn i̱ riet ɛ ti ŋäcni ɛ ɣöö luŋ mi di̱i̱t i̱ ja̱ nhiamdu. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö ji̱n kɔn wä ni jiath mi te wan ni bi kul nɛn ɛ gɔaa bi thuɔ̱k thuɔ̱k ruaar ramdiɛn bi ɛ kuɔth luäŋ ɛ käm raar. Kä te kɔn gɛth can la jäl kɔn ran nɛnɛ jäl kɛn nɛ kɔn nath ŋak nan tëëni ŋak nan tëëni. Ji̱n ji̱ Kuäär Yecu lɛy. Jiath waŋdu ciɛ ka̱m raar ji̱n ci nɛn ɛ gɔaa bi thuɔ̱k thuɔ̱k mi te wa mual bi jiath thuɔ̱k wa jiath waŋdu ciɛ ka̱m raar bi thuɔ̱k thuɔ̱k wa mual diaal bi ɛ kulɛ wä liɛc. Nɔmɔ mi go̱o̱r ruac mi gɔaa dhɔran kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuääri. Mɛ thilɛ kɔn yun ti kɛl ɔ ɛn wec. Thilɛ wec mi te mat kɛl. Te tha̱a̱ŋ na rɛc ɔ te tha̱a̱ŋ na raar te tha̱a̱ŋ na rɛc ɔ te tha̱a̱ŋ na raar. Ci ram mi bo̱o̱th na bä cɛ thiec bä kä cɛ nyuur bä kä cɛ pal bä bɛ kuoth cuŋni thiec ɛn ɣöö mi ciɛ ka̱m kuäärɛ di̱i̱t ɛmɛ. Te tha̱a̱ŋ nɛɛni kä raar te tha̱a̱ŋ nɛɛni kä rɛc ɔ ɛn cä wut mi cɔal i̱ Solomon cä pal anhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cua ka̱n ala palä. Mëë cä baŋ a ti mëë cä kɛ jek ciɛ leny ni kɛ män Nuäärä. Kä ciɛ leny ni kɛ Krithiani. Duni ɣöö ci Kuoth ɛ puth ɛn ɣöö gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ bä te thi̱n. Cä rɔɔdɛ dee mi liak. Kɔn tɛɛr yɛn mi gɔaa mi cä liŋ ɛ mi ci gua̱n ɛ cɛ duun li̱th. Dee mandan i̱ Stephen Candak. Mëë jɛn ɛ kuäärä käp yuɔ̱th malä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Stephen Candak ŋäc kɔn. Jɛn mëë cɛ muɔ̱n cɛ muɔ̱n kɛ tha̱a̱ŋ ni bädäk kɛ jueydɛ mëëdan ɛ bɛ kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn ni ca wä jiök mi nhiam ɛn ɣöö ji̱n pälä nɛy diaal kä. Kä ji̱n biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n kuäär ji̱n ɛ ji̱ lɛɛt. Ɛn cä liŋ a gɔaa kɛ ji̱n mi ɣöö ŋän mama mual diaal kɛ ɣöö mi ci raan mi gɔaa mi cɛ lat ɛn lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kɔn jiäk ɛn mi gɔaa ni kä ram mi dɔ̱diɛn kä riet ɛmɛ ɣöö ba pi̱th kɛ riet jiäk jɛ kä ram mi dɔ̱diɛn cän jiäk ɛ cär kɛn kä rɔadä. Bi dämaar bɛ duɔ̱ɔ̱r lar bi gatdä bɛ duɔ̱ɔ̱r lar män bä duɔ̱ɔ̱r lar bi ram mi lɔ tëk ɛmɛ cä lar bä tëk bäk ɛmɛ cä lar. Jɛ la jiök ɛ yiëë wi̱cdɛ cual ba ŋi̱i̱c rɛ̈t Kuɔth Nhial ni tëk ɛ rɛp. Kɛ ɣöö jɛn cɛ riet mi gɔaa ri̱t cɛ wän ka̱n gaat kä ŋi̱i̱c kɛ guuc ci ŋɔɔk te buɔth mi bɛc bɛc ɛ kɛn gui̱cni puɔ̱nydä. Riet ɛmɔ kä ba ŋi̱i̱c rɛ̈t cua rɔm gaatkä. Ni mi ci gaatkä ŋäl rɔm ɔ tämɛni. Kɔ la jak guic in ɣöö bä gui̱i̱c dhɔr ram mi dɔ̱diɛn wa la̱t buɔthä thil bɛ luäk kä ŋä. Cä Kuoth cuŋ la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö cä gaatkä gɔ̱a̱rä cikɛ cop duel gɔ̱rä. Kä tuɔɔk römdiɛn mëëdan ɛ gatdä mi di̱i̱t tëëk run bäŋuan. Ca gua̱a̱r i̱ cop duel gɔ̱rä kɔn ɛ UN. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac cin mi cärä kɛn mɔn. Mɛmɛ cä ben i̱ wi̱c ɛmɛni. Cäŋ ka̱n gɔ̱a̱r ɛ tämɛni mëë pen ɛ gɔ̱a̱r mëëdan ɣöö bä gaatkä rɔm. Jɛn kɛl gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä jɛ la lar ɣöö män Nuääri i̱ kɛ män ti gɔw. Ji̱n mi kuɛn kä Nuääri ŋäcni ɛ ji̱n wut mi gɔaa. Kɛ ɣöö gaat kui̱ yɔp bikɛ pal kɛ ci gaat kui̱ bi lɔ jäl wi̱c ca̱rä. Cɛ lɛ cieŋ Nuäärä mi jäl gat ɛ wi̱c ca̱rä kɛ ɣöö ciɛ thɔl kɛ röm. La̱rä mɛ Nuäär ba tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ, Nuäär kä ŋuan. La̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac manä dapä. Rin dhol lar ɣöö nhɔakä ji̱ lɔ̱ŋ ma ci dee mɛ ruëëc. Ɛ ji̱ ram kɛl mi ci dee mɛ ruëëc cieŋ ruëëc nyin ŋuan. Nhök dee ɣä ji̱ ma rɛl rɔ mama ci dee mɛ ruëëc rɛy tɛ̈kädä. Cieŋ ruëëc nyin ŋuan nhɔakä ji̱ lɔ̱ŋ ma. Ɛ la ciek, ɛ la ciek, ɛ la ciek ŋäc kɔn mëëdan mëë ram ɛ kɔn ɛ man ɛ kɔn mi ci muɔɔrun tekɛ juey ɛ cɛ pa̱k ɛ ci yɛ ce̱tkä. Juey mɔ juey mi di̱i̱t mi bi ɣɔ̱k ken ɛ li̱th. Cieŋ nhɔk gaatkɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee jiök ɛn ɣöö kɛ nhökdan kɛ do̱r. Guɛnyɛ do̱r lɛr. Kä dee jiök yɛn gaat kä ti Nuääri. Gaat Nuääri riet ɛmɔ mi cä lar yɛ kä Nuäär kä ŋuan ni gua̱a̱th ti ci nɔni. Pilɛnikun i̱ yɛn muɔɔrikun wa käm raar kä Facebook. Ɛ cälɛ kɛ bieyni. Gaat kä Kuoth dapä. Cieŋ mi cɛ yual Kuoth dapä. Gaat kä cia dee buut. Puɔth ɛmɛ gaat kä ji̱ kɛ jɛ käraar. Yio̱w ri kɔn la nhiam tɔ̱ni thilɛ kɛ luɔt. Kuäärɛ ci kɔn la nhiam wala guinyä di rut thilɛ luɔt ikɛ ɣöö bi mi̱th kɛ thokdun ɛmɛ thilɛ luɔt, thokdun ɛmɛ thilɛ luɔt. Gaat kä cieŋ tekɛn gua̱a̱ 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 mi gua̱a̱ kä gaat Nuääri ka cuucni gua̱a̱ mi thilɛ kɛ luɔt riäŋ kɛl. Kä dhɔr Nuääri mi gua̱a̱ tiɛkdɛ kɛɛliw ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱käny ɛ cieŋ gaat Nuääri gua̱a̱ gua̱a̱ rɛw kɛn. Lät kɛn nyinkiɛn ɛ gɔw jɛ la tëk dhɔaar mäni ji̱ ram. A di tɔ̱ɔ̱c ɛ tɛ̈th lɔcdu. Ciɛ mɛ kän ko̱r mäni tuɔɔk rɛw ni nyiɛŋ kɔn ka nɛn mëëdan tëë gal a nöŋ ɛ dho̱l nan cɔal i̱ Puɔt Ruɔ̱t. Lät kɛn ŋan dan nyin ka̱ram ni kɔn lɛl kɛn ɛ kɛn dhɔl. Dhɔl tɔ̱ni lät kɛn kɛ mɛn cäŋɛ dan ɛ ko̱r mä tuɔɔk ci kɔ gua̱a̱r di̱n tiɛt gaat tɔ̱ni kɛ ɣöö future kä kɔ kɔn Nuäärɛ. Ta̱a̱ dee ka̱rä bä la̱t kɛ ji̱ ci kɛ la̱t kɛ dhɔl. Mi dee ka̱rä bä nöŋ kɛ ji̱ ci kɔn nɛn ci kɛ la̱t nhial nɛnɛ ci kɛ lɛl kɛ nyinkiɛn lät kɛn. Gaat ti gɔw ti pɛl. Kä nuŋ ɛ kɔn Nuäärɛ kɔn nɛy ti gɔw kɛn dhɔl ɛ kɔn i̱ kɔn nɛn cieŋ dan dee kɔn moc gua̱a̱m mi dee kɛn ɛ gɔaa thi̱n. Nɛmɛ cäŋ kɛ la ni ŋa la̱t kɛn ni jɛ Nuääri ba wä kɛ ŋa ka̱k Nuääri ce̱tkɛ gua̱ndan i̱ ci kɔn liŋ cieŋädan ɛn ɣöö cuɛ wec käm ni kɛ jɔp puɔ̱ny jop in jop cuɛ wec käp kɛ jɛ. Mi ca i̱ ciötdɛ wä lat ɛ gat ŋa ɛ gat Nuääri. Ci man kɔn dap gat mi gɔaa, gat kɛl mi gɔaa mi ca dap mi tekɛ ŋiɛth mi gɔaa. Bɛ Nuäär diaal bɛ kɛ ben jakä gɔw. Gat kɛl mi ca dap mi tekɛ ŋiɛth mi jiääk bɛ Nuäär diaal bɛ kɛ ben jakä. Dee lar ɣöö kɔn manä dapä. Ŋi̱eecnɛ gaat kɔn ɛ gɔaa. Mɛ yɛn nyiëëŋ kä ti nyɛ tian ti̱ti̱ni. Ti ci nɛy kɛ dap ti̱ni. Guɛcɛ jɛ guɛcɛ di̱n ɛ jɛn. Ala ciek cɛ cɔwdɛ cɛ ca kuäth ɛ gaatkä. Cäŋ ca lɛ duɔ̱ɔ̱r la bɛ ja̱ ŋa̱c ɛ ɣöö bia duɔ̱ɔ̱r jiäk. Ca riet mi gɔaa lar ɛ gatdä ni cäŋ kuɔth mi cu lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ jɔak. Cäŋ kuɔth tëë kɛ riet mi ca lar. Cɛ wee yi kɔn nɛy diaal ɛ cäŋ te muɔɔr ɛ tëë kä mɛr kɛmɛ kɔn ba kɔn dhɔl ɛmɛn kɔn. Ji̱ lɛni kɛ duɔɔr la tetdu cua guic ni muɔɔr bi cäŋ ɛ bɛn bi nɛ yio̱w kul jiäk amarä. Kɛ ɣöö ji̱n ci ji̱n ɛ wut ci tekɛ gɔl ci tekɛ ciek ci tekɛ gaat bi rɔ yi̱k rɔm kärɔadu. Cäŋ kuɔth ɛ riet ɛ gɔaa mëë ci lat. Ram mi rɔm kɛ ram mi rɔ̱diɛn thilɛ luɔt. Mëëdan ɛ ti nɛy dee wec mɛ rɔm kɛ nɛy ɛ ba banä kɔ mi ci dee muɔɔr cɛ nɛn la ɣöö ca wut mi di̱t ben jiök gat ɛ kak mɔ mecni ɛ ɣɔn kɛ puɔ̱r. Kɔn nyier ba yɛ nɛy jiök lɛn kuɔ̱r kɛl mɛ la ɣɔl bi buut kɛ ɣɔ̱t ɛ lɛn ɣä kuany ŋɛ tɔ̱ŋ bɛ ɣä kuany ŋɛ tɔ̱ŋ lɛn ɣä lak kɛ kuak bɛ ɣä lak kɛ kuak. Jɛn gi̱i̱c nyal nɔmɔni. Dee lar ɣöö culture an dan kɔn Nuääri cuarnɛ pär wec. Kɛn ni kɛ liakdan kɛ kuɔt rɛy luaak Kuɔth ɛ kɔn a liak la Kuoth mi tekɛ luth ra̱wdun dan gat kä mëë ciɛ lɛn jɛ la yuɔth piny amäth. Ra̱ la wä luaak Kuɔth ni wä nhiam Kuoth mi di̱i̱t. Kuoth mi di̱i̱t. Mi ci dee ŋa̱ nhiamdɛ buɔ̱r ra̱w ni ji̱n bi te nhiamdɛ kɛ luth kɛnɛ guir. Ca wut mi cual i̱ Muthɛ jiök ɛn ɣöö Muthɛ wa̱r ku tɔ̱ woc kɛ kä wä ni jɛn kä but but. Puɔ̱ny but but ɛmɛ ruac kɛn kɛn cɔw Kuɔth Nhial. Ca jiök cän wa̱r ku go̱r. Cu Muthɛ wa̱r kɛ ba̱ny raar. Kɛ luthä kɛ ŋa? Kɛ luthä kɛ Kuɔth Nhial. Mi kuɛn kɔn riet ti kuɛn riet ti kɛ luth ni Kuɔth. Ca kɔn jiök kä Baibol nyuth Jɔ̱ɔ̱n ca wä di̱t jɛ rɛl wi̱cdɛ ŋuan kɛ ley da̱ŋ ŋuan ɛ kɛ rac yuɔt piny buupä. Imɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Imɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kä ciɛ ka̱n tekɛ ci kɛn ɛ jak. Mi kɔn i̱ kuän kɔn riet ni Kuɔth ɛ ti kɛn jɔw Kuɔth kɛɛliw. Ala Puɔl cɛ riet mi gua̱a̱ lat cɛ wee ji̱n luäk rɔɔdu kɛ yɔ̱k kä mi tɔt ciɛ yɔ̱k kä wee bi wä kueeri ji̱n lɔ̱ŋ. Bi wä kac ji̱ kuɛt i̱ ciöödu naŋ yɛn i̱ tho̱ŋ mini pi̱i̱ mi ŋak kɛ tetdu ciɛ jɛn. Ɛ yɔ̱k pua̱ny mi puɔ̱ny yɔ̱k ala ɣöö kɛt i̱ diɛɛr rɛy tɛth kä lɔaac. Mɛn ɛn kɔn kä wun mi cual Dee-bid wä mëë ci Dee-bid mëë cɛ ra̱a̱k wä cuɛ kä kui̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ jäl ni Juudä. Rɛy riet ni Kuɔth kɛ nökdɛ kɛ thunduk mat ruac Kuɔth mi lɔcda tɛth ɛn ɣöö mi ci dec mi di̱i̱t mi cɛ ben kä ci gaat Nuɛri jɛ lɛk jɔk i̱ Kuoth cuŋni mi gäny na lat bi lɔcda tɛth kɔn man dapä diaal. Ca lat kɔn i̱ cieŋ mi cɔal i̱ Mariam. Mëë ci gaat Ithɛrɛl mëëdan mëë cakɛ ka̱m raar ti dee pɛɛr ɣöö mëë cikɛ bar guut mi tit mëë ci kɛn rɛk. Cu Mariam mi kiɛt kɛ di la wa ɛ jɛn ɛn wanɔ cu Muthɛ kɛnɛ ji̱ Ithɛrɛl di̱t ɛmɛ kiɛt Kuoth Nhial. La kiɛt kɛn jɛ Kuoth Nhial. Puɔ̱ny kɛnɛ kɛ di̱t ɛmɛ mi la lar kɛ jɛ kɛn. Ɛn bɛ di̱t ɛmɛ ket Kuoth Nhial kɛ ɣöö cɛ na kɛn cɛ jiök kɛn ɛ gua̱ndɛ muɔc ba. Ala ɣöö cu mɛrɛ cu Mariam cu Kuoth Nhial cuɛ ku liak ɛlɔ̱ŋ kɛ diit. Kɛ ɣöö ci Kuäär Yecu Kritho cɛ mi gäy na cɛ la̱t cɛ kɛ ka̱m raar rɛy mac mi ci raan dee lo̱ŋ wä dee kɛ ka̱m raar rɛy mac cɛn. Ɛn dee jiök ɛ Kuoth cuŋni yɛ puɔth. Pal ni kɛ kui̱ a yuu. Ni kä politician kɔn diaal ɛ Kuoth kɛ moc kɛ ŋi̱eth kɛɛl. Duŋdiɛn mi cikɛ lat ɛ kɛn na ca ban da̱k kɛ tetdädiɛn ɛ bikɛ duɔth thi̱n ɛ ba. Bi mi ji̱ di̱t bi kɛl ɛ wä cak mi cäŋ a ba mi ji̱ di̱t cak ɛŋu. Mi ji̱ di̱t ɛŋu lä kɔn thi̱n ɔni. Ciɛ tɛn i̱ diaal i̱ ca ka i̱ ɣöö tekɛn thi̱n mi wa ci lo̱k ni kɛ kɛ ɣöö ca wa i̱ ɣöö bi ba la da̱a̱ muɔ̱n i̱ ji̱n i̱ cuŋä. Mi ca wa i̱ ɣöö bi la da̱a̱ muɔ̱n i̱ ji̱n. Kɛ ɣöö lo̱k ni kɛkdɛ kä mɛtdan jɛn ji̱ raan dämɛ nhiam kä ci ji̱n ɛ bä ram mi däŋ ni jɛ. Jɛ dee ri go̱o̱r dee kɔn ben com kä jɛ. Ciɛ niɛw. Mi dee lɔc nath bä jiäk kɛ jɛ i̱ ci kɛy dɛŋ lar ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ kua̱r ɣa̱c ɣöö dho̱l i̱ cual i̱ wi̱c jɛ dee ti cam nyin ɣa̱c ɣöö i̱ ci kɛn cip kä dee ni cakɛ cam mɛ thuɔ̱r biɛl kɛ ɣa̱c ɣöö. Cakɛ cam kua̱kɛ diaal. Thil mɛ ka̱n cam thi̱n ɔni. Mɛ yio̱w tëë la kämɛ na ji̱ gaat tëë la wä na gua̱a̱r duɔl kä Pagak cakɛ cam. Ciɛ niɛw. Kä ciɛ cam dɔktɔr jiɛt ni. Ni dee cam ciɛ dɔktɔr jiɛt mëë cam. Yio̱w i̱ gal a ka̱p kɛ la dɔlɔr kä la ben käm na bir. Ni cä la wä kɛ bä ciöt kɛ lat kɛ cän bä midia bä ciöt kɛ lat. Ɛn ma mual diaal la käp dɔlɔr mɔni. Kɛ la lat dee cän go̱r ɛn yio̱w tini bä wän kut gat dä ma car pa̱ny ma ŋɔk kam mi rial mi la dɔlɔr. Kön cä rɔɔdɛ kɔaŋ ni mëë duŋdä. Yɛn i̱ dee kɔk rɔɔdun bä do̱r ku la lat kɛ guɛɛr. Ey, yɛn ci ŋän wun da̱ lat kɛ guɛɛr. La riet ni gua̱ndɛ. Min i̱ Pagak, min a Pagak ɛ 2014 pay wäl kɛl a wanɛ dhɔriɛn mi buɔth näk bä nɛy rɔ go̱o̱r kuän kɔn dee ji̱ bo̱r nya bo̱r jiökdä. Min i̱ na wec cual i̱ juay di̱eŋ ŋäc kɛn mi tëë gat mi cä wä juay di̱eŋ mɛtdan. Te gaat lɔɔkä diaal cä ni ca kuany jäl kɛ wut mi cual da̱k kuɛth. Te gaat wut te kɔn gaat ji̱ keny diaal jɛn i̱ do̱l cual dɛm buɔth yaŋ. Kunɛ ri jiɛn kaadis. Mi tëë mi ci gaat kä cuc cɛ guic wä ci cuc bä wä kudɛ gua̱n di̱t ba duŋdä aŋun mi nɛy wä bi nɛy wä pɛk mi nɛy wä cam. Ji̱ ɣöö bi raan gui̱i̱r i̱ duɔ̱ɔ̱r ji̱n wer kä gua̱n duɔ̱ɔ̱r ɛ tɛny inɛn ɛ bia wä la la kam nun yɛn jɛ bia gua̱c ɛ la yɛn ciɛ mi no̱ŋ midia. Ci ji̱n dee ji̱ jiök ɛn ɣöö gatdä mɛn gɔaa. Ruac ci lat jiäkä mi cɛ ram ci jiök i̱ jiäkä ci jiök ɛn ma mual diaal i̱ jiäkä. Ciɛ mi gɔaa mi ci lat. Kä ci jɛn dee a yuɔt däk ɛn kä ci jɛn dee lɛ wi̱c yɛ däktɔr wi̱c yɛt ɛ bä. Ŋot ɛ wi̱n i̱ gɔaa däktɔr wi̱c yɛt. Wi̱n i̱ gɔaa lo̱ŋ. Kön tiɛ kɛ ɣän a la nhɔakä kɛ kɛl mi cɛ lat. Cäŋ ɛ dan ɛ cɛ jiɛɛn ɛ cɛ wi̱c ɛmɔ mi cual i̱ America ni cuɛ näk ɛn dan ca näk kɔn cuɛ wä lat ni kɛ lɛp ni mɛn i̱ ɣöö nueeri ca kɛ thuk. Kä cäŋ ɛ wa nak kɛ Riɛk Macar cuɛ bä raar cuɛ lat ji̱ wi̱c muɔ̱n ɣöö Riɛk Macar i̱ ja nak kɛ ni tämɛ plan ca lat ci kua̱r diaal jiɛɛn kä Jubɛ. Ŋäran däktɔr wi̱c yɛt kɛn ɛ car ɛ gɔ̱ŋ yɛn ji̱n ɛ bak yɛ tɛ̈t dee yɛ jäk mä kum Riɛk Macar naan dee yɛ jäk wi̱i̱dä rɛy lɔaacdä rɛy cäriɛkä rɛy lɛpdä rɛy waŋdä. Dee jek ɛnɔ ɛn man nya bo̱r jiök na gaat kä ciɛ waŋnɛ mɛ ko̱ ci raan waŋdä dee mut. Nyɛn tëkɛ tɛn nɛy duundɛ man ɛ dapä. Pal nɛ kɛ kui̱ kä nɛmɛ. Ɛn ɣöö mi ci gaat kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk banɛ niɛn bä li̱th ni tetdädiɛn a ci rɔ nyɔk ɛ tuɔɔk ɛ ciöt Kuɔth. 2025 kɛnɛ 26 te kɔn thi̱n ni ci kɔn pal ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcɛ ti ci Kuoth cuŋni lät ɛ kɔn kɔn manda bi diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛl ni gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔni. Kuoth te kä America, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä Europe, ti kä Kenya, ti kä Uganda, ti kä South, ini gua̱a̱th. Ci lan di̱t ciɛ la̱t. Ɛn i̱ Kuoth cuŋni yɛ puɔth. Ɛn ci lɔc tɛth ɛ gaat kä ti cuɛk ti a guamɛni. Ala cuɛk ci lɔcdä tɛth kɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛn kɛ ji̱ ruac Kuɔth. Banɛ kɛ nɛn kɛn cuɛk. Cikɛ na kul näk kɛ dual mɛndan ci kɛn kul wä kɔn ci nɛy dee wädä nɛy ben pan. Canɛ mi la luɔc kɛ rɛc. Aduɔn. Cuɔ̱ŋ a banɛ nɛn wecdiɛn, wecdiɛn cuɔ̱ŋ. Malɛ, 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 malɛ. Cia thiaŋ malɛ, nɛri. Malɛ, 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 kɛ kɔn cuɛk di bi duɔl. Nɛri yɛ kɛ thiaŋ wa mɛ. Cia thiaŋ mal. Jɛn pay man duɔth di bi duɔl nɛmɛ. Ɛn Peter bi duɔl. Ɛn bia cu like kä bia share. Ma tɔt ba lar yɛ kɛ thiaŋ wa mɛ. Ɛn bɛ cu röm kɛ kɔn. Bia like kä bia share kɛ bi cie man kɔn kɔn kɛ wä jɛk. Cuara ŋɔaŋ kɛ bia duɔr share. Kɔn duɔl a share. Näk nɛy ɣöö bia share cɛ ri mɛn ca la̱r yɛ pay man. Ci nɛy yɛ nɛr wi̱i̱ni diaal ɛn te yɛn thi̱n. Ethiopia, Uganda, Kenya, South Sudan te nɛy thi̱n. Sudan, Khartoum, Egypt, America. I̱ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ mi liŋ thuɔ̱k nuaarä nɛmɛ kɛ kui̱ ruacni Kuɔth. Network cɛ jiääk. Jɛn känɛ i̱ bänä panɛ ci nɛ rɔ yac ɛ ɣöö nɛ Kuɔth diaal run. Ɛ thɔat diɔ̱k banɛ jiäk pan kän kɔn bɛ jiäk ci network cɛ bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Riet in tɔɔtdan banɛ ruac thi̱n ɛ riet mi ca lar Yecu Kritho, banɛ jäk kä lɛtɛr puɔl. Mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, ruac kɔn kɛ kui̱ Krithianä, la kui̱ ŋäthä. Kɛ ɣöö Krithian ɛ kui̱ ŋäthä, ruac kɔn kɛ kui̱ Krithianä. Kui̱ Krithianä Baibol dee yɛ jäk thi̱n, dee yɛ jäk kä lɛtɛr mi ca gɔ̱r ɛ Jemes. Lɛtɛr Jemes ciek 4 kɛ la 11. Jɛn dee yɛ jäk thi̱n. Ram mi cɔal i̱ Krithian. Mi cɔl rɔɔdu ɣän Krithian. Ci Krithian ɔ ɣöö ca ji̱ lak. Ciɛ jɛ la Krithian. Ci ɣän Peter Bööth in ca cɔl kɛ ciöt yɛ kä Peter Bööth. Ci ɣän Krithian kɛ ɣöö ca wi̱cdä ca bil kɛ cross. Ɣän Krithian, ŋäthä kɛ ɣöö cä Yecu ŋäth Messiah, mi la Messiah. Kɛ ɣöö jɛn gat Kuɔth in ca na kän dueeri kɛ kui̱dɛ. Dee tekɛ pälikä kɛ ti ŋuan. Dee tekɛ pälikä kɛ raan mi ciŋä lät kä mi jiääk. Ɣän dee tuɔk kɛ nhiam ɣöö ba pälikä ciën dee lim ni ɣä kɔn pälikä ba kulɛ lim ni. Ci Jemes ciök kä 4, Jemes ciök 4, kɛ la bäth in 11. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi yɛ lar ɛlɔ̱ŋ kä bäth in 11. Ɛ jɛn ɛ ŋu mi no̱o̱ŋ ko̱ri kä ŋu mi no̱o̱ŋ gagaak ni kamnikun. Cikɛ no̱o̱ŋ di lo̱cni. Kɛnɛ ti ŋɔaani tin jiääk tin kui̱ rɛydun. Kɛ rɛydan tëëkɛ ti ŋuan ti jiääk ti kui̱ri thi̱n. Amen, amen. Kä ji̱n Krithian dee mi jiääk derɛ kuäär rɛydu. Mi ca ji̱ lät kä mi jiääk dee ja go̱o̱ri ɣöö biɛ col kä mi jiääk. Kä Krithian ciɛ go̱o̱ri ɣöö dee mi jiääk derɛ col kä mi jiääk. Amen, amen. Kä ci Yecu na jiök i̱ mi ci raan tha̱a̱ŋ cueecdu pat. Lɛl riet kui̱c ɛ dɔ̱diɛn bä. Nɛy ti cɔal i̱ jalam ni bä yɛ nöŋ cään bä tɔt. Mi li yɛn a cɔl thok nɛn bo̱r, for example. Nɛy tin cɔal i̱ jalam ni mi ci ran dɔny. Bɛ dɛl bi jiökni ɛ ji̱ ram ɛ dɔny ɛ malic, la ji̱ ɣöö ji̱ malic, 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 malic ɛ jɛn. Kä kɔn mi ci raan dɔny, ɛ ja go̱o̱ri biɛ yi̱ col kɛ duny. Mi ci raan yiɛn ji̱, yɛ go̱o̱ri biɛ col kɛ yieth. Ji̱ ram mi la Krithian, guic yɛ di mi jiääk dee yɛ col kɛ mi jiääk. Ɛ wa mi no̱o̱ŋ tɔ̱tɔ̱, ɛ bok Jemes, ɛ Baibol in ca gɔ̱r ɛ Jemes. Ɛ wa mi no̱o̱ŋ tɔ̱tɔ̱, no̱o̱ŋ ɛ tin jiääk tin kɔn ɛ kui̱r lo̱cni kɔn. Kɛ ɣöö ɛn raan mi cia nyiee yɛn jɛ. Kɛ taamɛ te kɔn thi̱n ɛ kɔn the young generation ti̱ti̱, ti̱ti̱ ɛn do̱r ɛ tɔɔt ɛ pay rɛ jiɛcɛ. Ci lɔcdan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ gaat in garɛ. Ci lɔcdan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nyi̱ri, ci lɔcdan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ tiɛɛl. Ci lɔcdan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ tiɛɛl. La wi̱i̱ dɔ̱ŋ ba ji̱ kuɛth mi wi̱i̱ raan päl ba ji̱ kuɛth i̱ ji̱n buɔc. Ci lɔc a nhɔk. Bi duɔ̱ɔ̱p Krithian ɛmɛn kua ji̱ lɛ cɔl i̱ Krithian ɛ jɛ biɛ ba̱ny ni piny. Biɛ go̱r ɛ ɣöö bä wä col kɛ ŋu? Bä wä col kɛ mi jiääk. Ɛn nɔmɔ ciɛ ji̱n Krithian mi cɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ mi jiääk. Ciɛ tääm mi thay man ɛ pat. Thay man duɔth mi cäŋ ɛ pat. Ciɛn ɛ dee lɛ go̱o̱r bä lɛ pat dee jiök ni jɛ ca duer. Lakin mi wa̱a̱cɛ wä luɔc pat bä ni Krithian dee bä ni mɛ raan ŋuɛth dee baŋ nyiath dee. Kɛ ɣöö ci Puɔl na jiök i̱ nyiath ɛ ɣä ce̱tkɛ min nyiath ɣä Kritho. Kä kɔn lɛ thiec kɔn Krithian i̱ cä rɔɔdɛ thiec ni wän kɛ ɣöö cä bɛc ti jäŋni mɛ kuɛɛni jɛ. Thiecɛ kɔn kɔn Krithian i̱ mi nyieny kɔn kɛ na la jiɛn i̱ bi raan wä pi̱m ram mi ci pi̱m pan. Kä bi ram mi nyiiri bi nyiiri jɛ nyɔk. Di rɔ jek ji̱n Krithian di rɔ jek ti rɛy Kuoth ɔ. Ba i̱ bay ɛ Kritho kɛ ɣöö ci rɔɔdu bay. Kɛ ɣöö ci Kritho cɛ bi ŋäth ji̱ ji̱n, ji̱n ŋääth Kritho. Ji̱n mi ŋääth Kritho ŋäth yɛ gat Kuɔth thuɔ̱k mi lo̱k gak. Lo̱k gak gaak ni diaal ti päl gak. Bi cuɔ̱ŋ la Krithian la raan ŋäth mi rɔm ni ko̱o̱t ko̱o̱r Mɛthia. Mi ci ko̱o̱t ko̱o̱r Mɛthia kini jiaat ɛ kän yɛ luäŋ ɛ käp. Thia̱ŋ ni ɣöö di̱t nyuur ci rɔɔdu dee cɔl Krithian. Kɛ ɣöö ji̱ ji̱n Krithian kɛ ɣöö ca ji̱ lak. Bi bo̱rä cä lathɛ. Bi bo̱rä mɛ cä lathɛ. Mi wacɛ wä pal puɔ̱nydɛ run ba pal puɔ̱nydɛ muɔlä. Ba lithɔ ba lɔw thilɛ mi gɔaa mi bi te rɛydɛ. Thɔkä, thɔkä, amen. Lakin kuay lɛ ram thi̱n kɛ lak kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bi̱i̱dɛ ba ŋä lɛ lɛɛr kɛ jɛ jalä kɛ bi̱i̱ mi bo̱r. Ala keri ciin mi cɔal i̱ gua̱n jiäkni ɛ niɛt. Niɛt ɛ te puɔ̱nyni, niɛt ɛ jiääk ɛ te rɛydu. Min te rɛy ti̱i̱du jɛ la gua̱n jiäkni. Amen. Mi käni ni ɛ lɔaac ti̱i̱l ɛ kɛn nyir ɛmɔ mi käni ɛ lak. Mal, mal, mal bɛny biɛl puɔc, mal mi gɔaa, welcome. Mal bɛny biɛl, bi rɛ mal, liri ji̱ bɛny biɛl. Cɛ riɛn mi gɔaa bä lar ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Abɛthiak. Bok ëëdan ëë ca gɔ̱a̱r ji̱ Abɛthiak. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ala ɣöö tämɛ, ala duŋ, ci duɔth gua̱a̱th tɔɔt bɛ cärɛ mi dee thuɔ̱kä. Kä ci latdä, ci cak latdä cɛ cak. Cɛ lar mi ci gaak, ɛ ci gaak, ɛ ci lɔcdi jiääk ji̱n Krithian ɛmɔ, cu duer cuɛ lät. Mëë kuɛ bi dhuël Kuɔth kuɛ kɛ luäk kɛnɛ ji̱ ŋäthä Sunday Youth Women Group. Mi ci gaak cu duer lät mi lon ɣöö cu raan näk. Ka cäŋ ci kuny ɛŋu lɔcdu kɛ gak? Ɣöö mi wä cäŋ wä kuny ɛŋu lɔcdu kɛ gak? Mana mi lon ɣöö cu dɔŋ ɛ jɛ cu li̱w kɛ gakdu nɔmɔ kɛɛl. A te ni liak Kuɔth, liak Kuɔth a te ni jɛ rɛydu. Kɛ ɣöö mi ci duɔɔr lo̱ŋ ni ɛ wanɛ mɔ, kɛ ciɛ lo̱ŋ ni ɛ wanɛ mɔ, pälä ni ɛ wanɛ mɔ. Ce̱tkɛ cäät ɛ lat jɛ mi ci raan ci Yecu lar mi ca tha̱a̱ŋ cueecdi pat. Lɛl tha̱a̱ŋ cam lɛ riet kui̱c ram lɛl riet tha̱a̱ŋ in dɔ̱diɛn. Ala kɔn canɛ tekɛ päl kä kɛ rɔ. Top top lɔaac ala waŋ lɔaac, waŋ lɔaac, waŋ lɔaac. Cɛ käri cin cɛ nyoth. Mal mi gɔaa Peter Nhial Ga̱a̱c. Peter Nhial Ga̱a̱c, birkɛ mal, birkɛ mal ni nhɔk. Nhɔk ni birkɛ mal nyɔk Kuɔth. Ala kɔn laŋ lɔcdan, lɔcdu laŋɛ. Ɛ gɔɔydan ca guic raar. Gɔɔydan a ca guic raar, ɛ gɔɔydan guɛc kɛ rɛy ŋäthä. Ɛ gɔɔydan cia kɛ di̱n gɔw. Ɛ gɔɔydan cia raawdɛ baaŋ in duel Kuɔth kɛ ɣöö banɛ raaw kɛ bul. Ɛ gɔɔydan cia duec bɔli. Ɛ gɔɔydan la päl kä kɛ rɔ. Ɛ jɛn bi gak bi cuɔ̱ŋä kam ni kɔn. Dämuɔɔr päliɛkä. Ɛ dämuɔɔr ɛ ji̱ päliɛkä kɛ ɣöö mi wä dämuɔɔr wä nɛn ɛ päliɛkä. Ɛ päliɛkä. Ɛmäni jɛn bä puc. Kɛ ɣöö la ruac Kuɔth ɛ mi ku yɛl ɛ ŋäth ti̱ti̱ te piny ti. Ɛ ŋäth kɔn nɛy te ti̱ti̱ te piny ti. Ci kɔn nyin cieŋ nhial, ci kɔn ŋäth bi kɔn ŋa̱a̱n kä Kuoth. Kɛ ɣöö mi kuecä thayman. Thayman mi kuecä, ciɛ thayman, ciɛ ni ŋäc thayman ɛmɛ, ciɛ ni ŋäc ɛ tɛmɛ, ciɛ ni ŋäc. Dee Kritho mi ka̱n mi nɛn dee luäŋ ɛmɛ ŋa̱cä jɛ. Man a ŋa̱c ni thayman bɛ lät gɔɔydɛ bä kɛ ŋa̱c. Kä bi thayman ɛ ŋa̱c bä lät gɔɔydɛ bä ŋa̱c. Bä ram mi ce̱tkɛ Peter Nhial Ga̱a̱c bä lät gɔɔydɛ kɛ bä kɛ ŋa̱c. Ɛ yɔm ɛ lät gɔɔydɛ ŋa̱c yɛ ce̱t nɛy tekɛ ŋa̱th kɛ rɔ ŋa̱th mi ro̱ŋ ci nɛy gak kam ni kɔ ci nɛy Mathay ci nɛy ɛ ŋa̱c. Ram ɛ te wi̱c caar ɛmɔ mi ciɛ nhɔk mɛ te wi̱c caar ɛmɛ te kui̱c mi. Ɛ wut nikä mi te rɛy Kritho. Ɛ raandu cuɛ guic jɔɔr. Ɛ raandu. Kɛ la ɣöö mi ciɛ nɔmɔ mi ciɛ lɛt ciɛ ji̱ raan Kuɔth mi gɔaa ciɛ ji̱n Christian. Ci rɔ bi cɔl ɛ ɣän Christian. Ɛ ɣän Christian. Raan ŋäthä mi ci gak mɔk. Mi gak bi ɛ päl thɔŋ mi. Bi tekɛ cuɔm kɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö ba gak gak ni ba kɛ päl bikɛ moc nööth gɔk. Kɛ ɣöö tin nyieny lo̱cni kɔn ɛ gak jɛn nyieny rɛy lo̱cni. Kɛnɛ di̱t lo̱cni ce̱tkɛ min da̱a̱n ca lat ɛ Puɔl. Kä jɛn ca nyɔk ɛ la̱t gua̱a̱m ce̱tkɛ min ca lat ɛ James. Kä jɛn ca nyɔk ɛ la̱t ɛ Puɔl kä Ɛpɛthäth. Ɣöö ɛ cäŋ ci kuny, ɛ cäŋ ci kuny, ɛŋu lɔcdu kɛ gak? Kɛ ɣöö mi cäŋ kuny ɛŋu lɔcdu kɛ gak, ci gak rɔɔdu, ci rɔɔdu yuɔr rɛy ma̱a̱ny mi thil päk. Kɛ ɣöö la ɣöö mi wi̱i̱ gak wä päl ɛ kän cäŋ kuny. Ti rɛy kän ɛmɛ do̱raar. Ɛ ɣän i̱ banɛ riet ɛmɔ naŋ ɛ kɔn kɛɛl. Bi kɔn ɛ ŋi̱i̱cni ciaŋ ca cäŋ ɛ dhieec, kiɛ cäŋ ɛ diɔ̱k juɔk wä bi kɔn a go̱o̱r ɛ banɛ ŋi̱i̱c, banɛ rɔɔda la riet ɛ gɔw rɛy ŋäthä. Ji̱n mi ji̱n Christian teni ɛ pälikä kɛ dämuɔɔr. Kɛ ɣöö mi kɛt i̱ di̱t mi la wee kɛ ɣöö nhɔk Kuɔth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ, la riet kɛ ɣöö nhɔk Kuɔth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ, cuɛ gat ɛ kɛl rɔaadɛ mɔc. Ram ɣöö ɛ wä ŋäth, ciɛ bi li̱w bɛ te tëk mi thil päk. Cuɛ kɛt baaŋ kɛt ɛ la ɣöö tëëk kɛ luɔt. Bi nɛy lɛl kɛɛl kɔn ɛ Thayman. Wanɛ Thayman. Kɛ ɣöö nhɔk Kuɔth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ, cuɛ gat ɛn kɛɛl kɛ rɔaadɛ mɔc. Kɛ ɣöö ram ɣöö ɛ wä ŋäth, ciɛ bi li̱w bɛ tekɛ tëk mi thil päk. Ɛ ɣöö bi tekɛ tëk mi thil päk ɛ pälikä dɔ. Ɛ ɣöö päli naath kä. Ɛ jɛn bi tekɛ tik mi thilɛ dak ɛ jɛ. Ɛ ɣöö pälɛ naath kä ɛ jɛn bi nyoth ala Christian. Ɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ waŋ mi gɔaa naath ɛ jɛn bi nyoth ala Christian. Ɛ ɣöö thil i̱ dääk ɛ jɛn bi nyoth ala Christian. Ci Christian ɛ läth bieyni ti gɔw kɛ wä ti duel Kuɔth. Ci Christian ɛ duɔ̱ɔ̱m Baibol ɛ wä ti duel Kuɔth. Kɛ ɣöö kɔn Christian i̱ tämɛ la rɔ a wi̱i̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n Christian i̱ kɛ cäŋ Kuɔth kɛ mɛn ci Baibol kulɛ tɛŋ, ci Baibol wee i̱ ku tuur la tɛŋ. Kucɛ riet kui̱c i̱ ɣöö i̱ ba cäŋ Kuɔth ɛ ɣöö cäŋ Kuɔth ɛ wal ɛ. Biɛ kulɛ tɛŋ jɛn bɛ rɔ kulɛ ŋa̱c i̱ Christian kä ciɛ jɛn a go̱o̱r Mɛthia jɛ. Mɛthia go̱o̱r nɛy ti mual mual la nɛɛkɛ tin ca ti jiääk diaal cakɛ päl. Kɛn bɛ ciöt rɔɔdɛ la nɛɛkɛ tɔ. Nɛɛri yɛn diaal kä kɔn diaal canɛ rɔɔdan päl kä nɛy diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ Yecu luäŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ kämä. Wiaa jakɛ naath kä ji̱ kɔaarä rɛy dööri diaal. Kä lakä kɛ ciöt Gua̱a̱r te nhial kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱rɛ rɔ. Kä ŋi̱eecɛ kɛ kɛ ba riet in kɔn i̱ ca la̱t yɛ. Bakɛ luɔth ɔ kɛn kɛ riet in lät yɛn ɛ naath mi wakɛ luɔth. Ciɛ riet in kamɛ yɛmɛ mi wä yɛn ɛ wä la̱t lät. Ɛŋä yɛn ɛ riet Kuɔth cia bä lar ɛ ɣöö riet Peter böth. I̱ ɛ riet Peter böth bɛ tekɛ lua̱ŋ ji̱. Ku la wi̱i̱ ɣöö lar ɛ riet Peter böth cɛ bi tekɛ lua̱ŋ ji̱. Kɛ ɣöö bɛ jɔɔc ciɛ ji̱n Christian. Ji̱n Christian biɛ kap lɔcdu bum bi tekɛ pälikä ce̱tkɛ min yɛ lar ɛ tok pälikä ni ɛ wäär ni ɛ mɛ tɔc. Gɔaa lɔŋ jɛn wecdiɛn ɛmɛni. A liak a te Kuɔth Nhial ci lɔcdä tɛth nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw kɛ gatdä ni Simon kɛnɛ gatdä ni Peter. Ɛnɔnɔ ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ cuɛɛk. Cä video dun cä jek pan. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ruac Kuɔth in cia lat. Bɛ ram mɛ rɔ kuɔ jek thi̱n ji̱n bi rɔ kuɔ jek kän mama mual diaal bä rɔ jek kä ta̱a̱ kui̱c in diɛn. Kä ruac Kuɔth mɛ mɛ ca lat ɛnɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Ɛ Kuoth Nhial rɛp yɛ. Wiaa kɛ ɣöö nhiam kɛ ɣöö bia riet Kuɔth bia kɛ lat ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɛɛk nɛ Kuɔth Nhial. Ci lɔcdä tɛth kɛ Peter kä ci lɔcdä tɛth kɛ Simon. Kɛ ɣöö Peter nɛn jɛn ɛ kuɛɛr riet. Ɛ Kuoth Nhial cuɛɛk ɛ ti puɔth. Ɛ kɛ ɣöö nhiam ɛ kä dɔ̱ŋ rɛy döör Nuäärä. Kɛ ɣöö bikɛ ruac Kuɔth ɛmɛ bi kɛn ɛ ja̱a̱l ɛ Kuoth mi gua̱a̱ Kuoth mi pal kɛ luth. Kɛn a lar metdan ɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ ɛ Kuoth manikɔ. Kä Kuoth ɛmɛ ɛ Kuoth mandɔɔŋnikɔ. Cɛ rɛ mɛ gat Ithɛrɛl lar ɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ Kuoth Abraham, Kuoth gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kuoth mandɔɔŋnikiɛn. Jɛn ɛ lar dee nhial ɛn ɣöö lar ji̱ tɛ̈th lɔaac lo̱o̱ Kuoth gua̱a̱ri. Mëë cɛ lä wut mëë cua la bukul dha̱a̱r mëë cɛ Kuoth cuŋ jɛ ɣä nyuɔ̱th kä dee nhial ciök rɛw kuɔl a riet 18 ɛ bä piny. Cuɛ wä lar ji̱ tɛ̈th lɔaac lo̱o̱ Kuoth gua̱a̱ri. Mëë kɔn walɛ bi kɔn Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö Kuoth gua̱nikɔn kɛn manikɔn. Kuoth kar yi kɔn kɔn Nuäärɛ. Cɛ kɔn puɔth kɛ thum David. Kɛn diit gaari ruël tëë kɔn cɛ ka̱m kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Jɛn i̱ kɔn nɛn te kɛn di̱t kɔn diaal te tëë ci diit cak ni wal. Ɛn i̱ kɔn ka nɛn te mi la ka nööŋ kä media. Bi kɛn kɛ ben cak kɛn diit kiɛn diaal tëë wä kɔn rɛy ŋäthkä. Ci kɛn bɛ lɛl mɛ man kɔn tëë kɔn tëë ci cak diit. Cikɛ ben mɛ nyiee man kɔn diit. Cikɛ ben mɛ gaat kɔn. Cɛ kɔn ka̱m thum David. Ɛn Kuoth ja̱ bi thum David cɛ ka̱m do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Cäŋ mɛ kɔn ra̱a̱ guic ɛ ɣöö kɔn i̱ ti tɔt. Kɛ kɔn i̱ ti ŋuan lɔ̱ŋ nhiam kɔn nhial ɛn i̱ ɛ Kuoth cuŋni. A puɔth jɛ ca kɔn ni mi guic cɛ gɔaŋni cɛ dee tuɔɔk. Kä ci kɔn dee mɛ kuany ni tɔŋ kä Jerusalem. Ɛn gua̱a̱ bi Kuoth cuŋ na päl kä kɛ ɣöö Nuäär yäŋ a nɛk ɛ thuk kɛ näk. Kä ci raan lar ɛ ɣöö go̱o̱r ɛ mal la jɔw Kuɔth Nhial la ja̱ liŋ. Mi nhɔakɛ lɔ̱ŋ kä Nuäär nɔmɔni. Komɛ kɔn mal ɛ nhɔk ɔ tämɛni kä Ethiopia gua̱a̱mɔni. A Nuääri cikɛ nɛɛkiɛn guic pay nɛɛkiɛn näk kɔn luth kɔn ni Kuoth Nhial. Kɛ Kuoth Nhial ɛ kɔn jiök i̱ cut i̱ duŋdä. Palɛ jäŋä mi bä ben col la ɣän. Nɛ kɔ muɔ Kuoth cuŋni col kɛ kuac lɔaacdɛ. Ci nɛɛdɛ luŋ cut gua̱a̱ni ɣöö col Kuoth Nhial. Kuoth in cak tëë nɛɛni kɛ kä bath kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cä luɔt. Cäŋ bi Kuoth cuŋni col kɛ kuac lɔaacdɛ. Bi lɔcda tɛth kä bakɛ tɛth lɔac mɔ bakɛ ɣɔl luɔc cɛɛk. Cɛn ma mual diaal mi ci gaat kä mi ci Kuoth Nhial kɛ lep kuëël cikɛ na juɔc. Mi in di̱t kɔn la guɛc mi di̱t lɔ̱ŋ mi di̱t thiak thiak. Mi di̱t wä na näk ni gua̱a̱m mi nanan. Kä ri nhial yɛn jaat nhial yua̱tdɛ cärɛ kɛ tuaar. Mi ci liŋ ɣöö ci dhɔl cikɛ na juɔc la la̱r ni Kuoth cuŋni tɛth lɔac Kuoth dabädä. Bɛ jiök Kuoth ɛ ci lar ɣöö ba ciɛk päl kä ni kɛ kui̱ dabädä. Ci lɔc tɛth kɛ jɛ. Jɛ la la̱r tɛth lɔac rɛy duëëlä. Kɛ ram dɔ̱diɛn mi ro̱ŋ ko̱ dee rɔ guɔ̱ŋ nhiamdɛ jɛn rɔ guɔ̱ŋ nhiamdɛ mɔnɛ. Ɛ jɛ ram mi dee dual kɛ jɛ ko̱ te ti gan kä diaal ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr jɛ käny tëëk te rɛdɛ. Wee bi dhɔl ŋɔc cɔw ti ŋɔc dhɔl ɛ kɛ jɛn. Thil dhɔl wuɔ̱r mi ŋäc kɛnɛ. Buɔ̱m lɔaac ɛ ka̱m dhɔl ɛ jɛn. Kuoth cuŋni kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö ca mun dee mac. Jɛn i̱ ku la ni nan ɣöö tɛɛr ko̱r mi gɔaa kɛ buɔ̱m Kuɔth kɛɛliw. I̱ Kuoth ɛ buɔ̱mdu kä cuɔ̱ɔ̱ŋdu ji̱n. Ɛn i̱ Kuoth cuŋni but kɛɛl kɛ kɔn. Ka te kɛɛl kɔn kɛ runwaŋ, ka te kɛɛl kɔn kɛ wäär, ka te kɛɛl kɔn kɛ ciaŋ gua̱n dee kɔ̱kiɛn. Ɛn mamadun mual diaal.